Uwaga! Nadchodzi bardzo duża ulewa. Według prognozy wielki deszcz powinien dotrzeć za 3 dni. Proszę wziąć parasol. Można wziąć jeden zapasowy. Najlepiej nie wychodzić na dwór. Warning! A very heavy downpour is coming. According to the forecast, the heavy rain should arrive in 3 days. Please bring an umbrella. You can bring a spare one. It's best not to go outside.